Lia hirak ne'e hato'o husi Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa, ba jornalista sira kinta semana ne'e, hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Faustino da Costa hateten, membru polísia sira simu ona saláriu fulan Janeiru tinan 2021, maibé osan désimu terseiru ba fulan Dezembru tinan 2020, to'o ohin loron membru balun seidauk simu. Atu dehan de'it, la'ós maioria, maibé saláriu ba Dezembru ne'e, Janeiru ne'e kuaze simu ona. Kestaun ida preokupasaun uitoan maka désimu terseiru ba iha Dezembru nian ne'e, ne'e mak balun seidauk, maibé la'ós, komandu mós la'ós ita nonook hela, ita aprezenta ona dadus ka karta sira-ne'e ba iha parte relevantes. Wainhira husu kona-ba membru na'in hira mak seidauk simu osan désimu terseiru, Komandante Jerál PNTL ne'e responde, nia parte la fiksa, maibé iha membru PNTL balun mak seidauk simu. Napoleon Xavier, Tito Livio, GMN.